Jesus sipagoluh ham, seng anjai tadingkononku, Ham na paluahkon au. Serser hita ma dirinta, ase ipungkah hita partonggoanta. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Pitah mangkawah bani Naibata tumang do mambahen marhasonangan tonduyhu. Humbani do roh haluahonku. Haleluya, haleluya, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na itanda hanami ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Puji-pujian ampa tarima kasih do talup sombahkononnami hu-Bamu. Iparmudu-mudu, iparorot, iramoti, janah ipasu-pasu Ham do goluhnami, mambahen boi hanami marhasadaon pakon Ham. Tonduy-Mu na pansing in ma na tongtong mangkasomani hanami, ase margogoh hanami manjalohon hata-Mu. Ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus, ipadas hanami tonggonami on. Amen. Dodingta Haleluya nomor 497 ayat 1 tambah 2. Holong ni Jesus manggomgom ganup kuria, na patotapkon sadaonta i. Dame ni in ma manrahut paruhuranta, idop ni uhur patarbatarta i. Dame ni in ma manrahut paruhuranta, idop ni uhur patarbatarta i. Porsaya ma hita bai tona ni ambilan, in ma hata ni Tuhanta Jesus i. Na sai mangarap bai Tuhan simada tuah, jumpahan dame sonang totap iji. Na sai mangarap bai Tuhan simada tuah, jumpahan dame sonang totap iji. Das ma hita mambasa parmahan na madear. Padanta. Dob ai ibuat ma pustaha parpadanan ai, ibasahon ma ai i lobei ni bangsa ai, jadi nini sidea ma: Ganup na hinatahon ni Jahowa sai na bahenonnami anjaha tangihononnami do. 2 Musa 24 ayat 7. Bangsa Israel ipimpin si Musa luar humbani parjabolonan i tanoh Masir. Buei do halongangan na ibahen Naibata i tanoh Masir, ase maluah bangsa Israel humbani gomgoman ni Raja Farao. Itogu-togu do sidea manlopusi tanah halimisan ronsi na mandipar Laut Sigerger. Lang adong be na hurang na ibahen ni Naibata dompak sidea. Naibata Musa rup pakon pambobai-pambobai ni bangsa Israel, Aron, Abihu, Nadab ampa 70 halak pintua ni Israel, mangarahkon bangsa ai mambahen parpadanan. Nabi Musa mambuat pustaha parpadanan, ase parpadanan bangsa ai i lobei ni Naibata, ase ulang marnaibata na legan sidea songon sipajuh begu-begu, ase ulang taruyun sidea humbani hasomalan ni sipajuh-pajuh begu, ase bangsa ai mambahen kebulatan tekad i lobei ni Naibata. Halak Kristen pe gati do marjanji sanggah kebaktian i gereja, umpamani sanggah panorang pandidion niombah, sanggah upacara perkawinan, sanggah horja banggal na pansing ronsi das hubani sanggah manjalo tohonan atap pe acara palantikan i gereja. Gati do ididah lang adong uhur biar bani jolma in laho parpadanan i lobei ni Naibata sanggah kebaktian i gereja. Hape ni panorang marpadan ai ibahen sanggah panorang kebaktian i gereja, mase bahat jolma in mangose bani padan atap ingkar janji i lobei ni Naibata. Age pe tongon lang taridah Naibata secara langsung bani kebaktian ai, lang songon si Musa na boi langsung pajumpah pakon Naibata i Dolok Sinai. Tapi iporsayai hita do bahasa Naibata hadir do ibagas Tonduy. Haru marpadan dompak hasoman jolma maningon do sintong ibalosi selaku halak na dob dewasa, samitolah ma marpadan pakon Naibata. Maningon biaran i lobei ni haganup jolma i dunia on. Ulang mangosei padan i lobei ni Naibata, age pe lang boi ididah hita langsung, secara langsung. Naibata lang ongga lupa bani padanni. Ibalosi do padanni hubani si Abraham ronsi hubani ginomparni ibagas panorang maribu-ribu tahun. Bangsa ni Naibata totap do mardingat anjaha mambalosi padanni i lobei ni Naibata Jahowa age pe aha na masa i dunia on. Martonggo ma hita. Tuhan, ajari Ham ma hanami mambalosi hataMu ibagas gok ni uhur pakon pingkirannami, domu hubani padanni i lobeiMu. Amen. Mandoding hita Haleluya nomor 458 ayat 1 tambah 2. Ai ganupan sidalananMu, Jesus ma bahen hasomanku. Iparorot do Ham tongtong ijin ronsi ondos bai tujuanMu. Puji-pujian pakon tarima kasih isombahkon uhurnami hu Bamu ale Tuhan, halani idop pakon holong ni ateiMu, boi hanami mangadongkon partonggoan seksi Bapa Kabanjahe GKPS Kota Tuhan, di rumah secara online halani pandemi Covid on Tuhan. O Tuhan Naibata Bapa nami, domma itangar hanami hataMu, ajar-ajari Ham ma hanami, ase lambin mariah hanami haganupan seksi Bapa GKPS Kabanjahe Kota. Sonai ma Tuhan, juak-juakMu na padaskon hataMu, ase Ham na mambere pasu-pasu pakon hasehaton haganupan keluarga Tuhan. O Tuhan Naibata Bapa nami, itonggohon hanami hasoman nami na boritan Tuhan, ai ma Bapa Samas Parulian Sinaga, ase Ham na mambere kekuatan pakon semangat Tuhan, ase roh sehat ni angkulani Tuhan. Sonai homa Tuhan, bani keluarga almarhum Sintua J. Munte, na baru pusok ni uhur Tuhan, ase Tuhan na mambere penghiburan keluarga haganupan Tuhan, ase podas tarapul. Tuhan, itonggohon hanami homa Tuhan, rencana Minggu Bapa tanggal 8 November 2020, ase Ham na mamasu-masu rencana sesi Bapa Tuhan, na mangalangkon kegiatan ai Tuhan, ase boi mardalan ibagas na madear. Tuhan Naibata Bapa nami, itonggohon hanami homa haganupan anggota sesi Bapa GKPS Kaban Jaya Kota, ase Tuhan na mambere kesehatan, pasu-pasu Tuhan, rejeki, terutama niombah nami Tuhan, na ibagas persikolahan Tuhan, na ibagas mandarami horja, na ibagas parhorjaan Tuhan, atap na domma berumah tangga, Ham na manramoti haganupan Tuhan, mambere pasu-pasu, mambere rejeki Tuhan. O Tuhan Naibata Bapa nami, jalo Ham tonggo nami on Tuhan, marhitei Anakmu Tuhan Jesus Sipaluah hanami. Amin. Mandoding hita use Haleluya nomor 102 ayat 1 tambah 2. Biar ase pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Damei ni Debata na mangatasi haganup paruhuron, in ma na maramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus. Amin. Syalom ma hubanta ganupan. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, seksi Bapa na hinaholongan ni uhur ni Tuhan. Bani panorang on, teks ni PA-ta, ai ma tarsurat humbani Mateus bindu 6 ayat 1 das hubani ayat 4, ase ibasahon hanami hunjon, sonon ma hata ni Naibata. Pasal na marsibere-bere. Jaga ma hanima ase ulang idalankon hanima hapintoron nima i lobei ni halak, ase ididah sidea. Anggo sonai, seng adong be upah nima humbani Bapa nima na i nagori atas ai. Ai pe, anggo marsibere-bere ho, ulang pala itingtingkon, songon pambahen ni halak sipakulah-kulah i rumah pangguruan, atap i alaman, ase ipuji halak sidea. Na sintong do hatangkon bannima, domma ijalo sidea upah ni sidea. Ase anggo marsibere-bere ho, ulang ma pala ibotoh tanganmu sambilo na binere ni tanganmu siamun. Ase ponop idop ni uhurmu, jadi Bapamu sididah na ponop ai ma mambalas ai bamu. Ai ma dasni. Dali nari syalom ma hubanta ganupan. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, hata ni Tuhan on begitu luar biasa dan sangat mendalam, sihol patugahkon hubanta bahasa ibagas na laho mambahen sesuatu hubani sesamanta atap pe hasomanta, janah ijon iajari hita ase boi hita mambere ibagas keikhlasan, ibagas ketulusan hati, halani memang fokusta lang hubani jolma, tapi fokusta ai ma hubani Naibata. Janah ijon iarahkon hita bahasa marhiteihon ni ambilan ni Tuhan Jesus i atas dolog, ase boi hita berpikir secara jernih ibagas na laho mangkorjahon kebajikan bani goluhta on tene. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Anggo ididah hita zaman sondahan on, bahat do pambahenan ni halak, na ihorjahon ni halak domu hubani tindak keagamaan, gatinan ididah hita lebih cenderung sidea mangkorjahon haganupan ai demi sada popularitas. Janah santabi sibujur uhur tene, anggo mambere, maningon marselfie lobei, janah ididah hita i-upload bani media sosial, lang ibotoh hita aha do tujuan pokok atap pe tujuan ibagas ia na laho malaksanahon pasal na marsibere-bere ai tene. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Ididah hita ijon bahasa marhiteihon ni hata ni Tuhan bani ayat 2 das hubani ayat 3, tangkas torang do ididah hita ijon bahasa anggo marsibere-bere hita, ulang pala itingtingkon. Songon pambahenan ni halak sipakulah-kulah i rumah pangguruan atap i alaman, ase ipuji halak sidea. Jadi na parlobei iarahkon hita ase marhiteihon ni na ibahen hita, ulang fokusta na laho mandapot pujian bani halak. Ulang ase hita songon na keren ididah halak, tetapi memang ijon anggo sihol hita na laho marsibere-bere, ibagas borsih ni uhur, ibagas uhur na terarah hubani bujur ni Naibata bani goluhta, halani domma idapot hita pasu-pasu ai, janah sihol hita berbagi pasu-pasu ai hubani hasoman na hinaholongan ni uhurta, atap pe hasoman sindohorta tene. Janah ihatahon disi on, ase anggo marsibere-bere hita, ulang ma pala ibotoh tanganta sambilo na binere ni tanganta siamun. Jadi, fokus ibagas na laho marsibere-bere dalam arti lang halani ase ididah halak, lang halani ase dapot pujian hita hubani halak atap pe hasomanta, tetapi sonaha hita fokus terhadap berbagi halani hita ai ma halak na domma manjalo pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Marhiteihon ni teksta on, memang bahat do hita na tertegur bani situasi, kondisi bani panorang on tene. Apalagi ijon, ai ma panorang ni haganupan halak Kristen na sihol marsibere-bere hubani hasoman na ibagas kesulitan, halani masa pandemi sonari on, ijon ma hita itangtang. Dalam arti, anggo sihol hita na laho berbuat sada kebajikan hubani hasoman na sangat membutuhkan bani panorang on, on ma panorangni. Dalam arti, Naibata berbeda-beda do ibagas na memberikan sada pasu-pasu i tongah-tongah ni goluhta on. Dalam arti, ganupan do boi mandaihon pasu-pasu ai, halani memang sada mungkin iberkati atap pe ipasu-pasu secara materi. Tapi na sada nari ipasu-pasu ia secara kesehatan, tetapi dalam hal materi, boi ikategorihon ia hurang. Janah ijon ma hita saling menyeimbangkan bani situasi ni goluhta. Ase boi hita berpikir secara jernih, na sehat manonggohon na boritan, na berkelimpahan secara materi berbagi hubani halak na marhahurangan. Dalam arti ijai, ulang pala hita na laho mengambil sada kemuliaan Tuhan, marhiteihon ni ase ipuji halak hita dengan mengupload atap pe marfoto hita ase ibagihon hita hubani halak na legan, beda hal dengan situasi gereja. Ai sada laporan do ai anggo hita mambahen sada selfie sonin. Tetapi anggo secara pribadi do hita sihol mambere, berikanlah di dalam ketulusan hati kita. Karena di dalam ketidaktahuan orang, bahwasanya kita sudah berbuat baik, tetapi Allah di tempat yang tersembunyi akan melihat apa yang kita lakukan dan Dia akan senantiasa memberkati kita. Dan itu janji Tuhan. Ihatahon ijon marhiteihon ni ayat 4 nongkan ai, ihatahon ase ponop idop ni uhurmu jadi bapamu. Sididah na ponop ai mambalas ai bamu. Ai kan sada padan na begitu luar biasa, na ipatuduhkon ni Tuhan Jesus Kristus marhiteihon ni on iambilankon bani halak na mangihutkonsi. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, bahat do hal-hal yang mungkin sudah kita lakukan dan itu menjadikan duka bagi Tuhan. Tetapi tidak ada kata terlambat untuk memperbaiki semuanya itu. Karena memang kita berkeinginan melakukan sebuah kebaikan, tetapi kita juga ingin populer terhadap orang-orang yang ada di sekitar kita. Dan bani teksta on, ijon ma ipatorang Tuhan hubanta marhiteihon ni ambilanni. Ase ulang ma namin hita berfokus hubani halak na i sekitarta, tetapi boi ma hita memfokuskan diri terhadap pangidah ni Naibata ibagas na mandalankon hadearon in. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Sedikit hal kebajikan yang kita lakukan terhadap orang lain, itu akan menjadi sebuah berkat yang begitu besar bagi orang yang menerimanya. Terkadang kita menganggap sesuatu hal yang sepele, tetapi tanpa kita sadari, sesuatu hal yang sepele itu adalah sesuatu hal yang begitu besar bagi orang yang menerimanya. Boi ma ididah hita ijon sada video, na mungkin boi menggugah hita ase hal-hal kebajikan na etek pe, boi do ai berguna bagi halak na legan. Ase pori pe pangahapta otik hita ipasu-pasu Tuhan, baik secara materi pakon na legan, tetapi anggo ibagihon hita do pasu-pasu ai, boi do haganupan halak mandaihon pasu-pasu na ibere Tuhan ai i tongah-tongah ni goluhta. Ase haganupan terberkati marhiteihon ni hita. Boi ididah hita video on, semoga hita terberkati marhiteihon ni on tene. เขาจะได้อะไร ถ้าเขาทำแบบนี้ทุกวัน เพิ่งจะมา เขาจะไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้รวยขึ้น ไม่ได้ออกทีวี ไม่มีใครรู้จัก ไม่ได้มีชื่อเสียงที่มากขึ้น เพราะสิ่งที่เขาได้ คือได้แค่ความรู้สึก ได้เห็นความสุข ได้เข้าใจ ได้ความรัก ได้ในสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ ได้โลกที่สวยงามกว่าเดิม ในชีวิตคุณ อะไรคือสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุด Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, nokkan ai domma ididah hita video na memotivasi hita ase boi hita mandalankon hadearon in dalam hal yang kecil sampai dengan hal yang terbesar. Tetapi dari hal yang terkecil ini akan melahirkan sesuatu hal yang besar. Dalam arti, ulang marnaloja hita mambaen na madear in bani goluhta, halani memang ai do tugas pakon panggilanta sadokah hita manggoluh rombang bani dunia on tene. Ase haganupan halak boi mandaihon pasu-pasu na gokan dear na humbani Tuhanta Jesus Kristus. Sai andohar marhitei ni hita haganupan seksi bapa, lambin termotivasi hita, lambin tarpasu-pasu hita, ase haganupan halak dapotan pasu-pasu na humbani Tuhan Naibata. Amen. Martonggo ma hita. Diatei tupa Tuhan, sombah nami hu Bamu, malas tumang uhur nami Bapa, marhitei ni hataMu na dob das i tongah-tongah nami. Iajari Ham do hanami Tuhan, ase boi hanami mambaen na madear in bani goluh nami. Ase haganupan na ibahen hanami ai, boi ma gabe parhiteanMu, na laho mamasu-masu haganupan jolma i dunia on. Diatei tupa Tuhan, sombah nami hu Bamu, ibagas goran ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus, hanami martonggo hu Bamu. Amen. Doding galanganta ai ma Haleluya nomor 381 ayat 1. Ringgas hapararaton hata ni Tuhan i, ronsi hasangapon ni ge holong uhurni, ambilan siharganan hata ni Tuhan i, pasonang paruhuran ampa Tonduy i. Tongtong do marmulia barita ni Tuhanta, sai lambin tarambilan goran ni Tuhan i. Seksi bapa na hinaholongan ni uhur ni Tuhan, hondoskon hita ma galanganta hubani Naibata, ase martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na i nagori atas, tarima kasih ampa puji-pujian ma isombahkon hanami hu Bamu. Domma ijalo hanami hataMu na pinadas ni juak-juakMu, pargogoi Ham ma hanami mandalankon in bani goluh nami siganup ari. Bani panorang on, iondoskon hanami ma diri nami pakon pasu-pasu na dob binereMu bannami, na gabe galangan hatarimakasihon nami hu Bamu. Sai jalo anjaha pasu-pasu Ham ma galangan nami on, laho pabolakkon harajaonMu, pakon pararatkon hataMu i dunia on, na gabe hasangaponMu, ibagas goran ni AnakMu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo niajarkon Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangagou, ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma na mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Dodingkon hita. Amen. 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 Horas ma hubanta haganupan. Syalom hubanta haganup bapa. Ijon ibacahon hanami warta seksi bapa, ai ma na parlobei. Roster jadwal partonggoan na berikutni sebagai tuan rumah na manjabui Bapa Harli Munte, beralamat Jalan Kutacane. Pada hari Minggu tanggal 8 November, isiarhon secara rekaman video pukul 19 WIB atap jam 7 borngin. Paduahon, kegiatan Pesta Minggu Bapa ilaksanahon pada hari Minggu tanggal 8 November i gerejanta. Sanggah pelaksanaan kegiatan on, ibahen hita do kegiatan lelang gotong royong secara berhadiah, pesanan dayok binatur dengan harga 250.000 per porsi, pakon pengadaan panganon na hinasumba dengan harga 50.000 per porsi. Patoluhon, domma marujung goluh hasomanta tercinta, Bapa Sintua Jarliman Munte, pada hari Rabu tanggal 7 Oktober 2020. Sai andohar ma Tuhanta Naibata mambere ketegaran bani keluarga na itadingkon bapa ai. Tarima kasih, horas ma bani hita haganup seksi bapa.